Shvngbe kà svng pà mvrá dèní rø vdu we gvray mòngkà Màko dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 14 ciq kèní 29 ciq høq taq shvlv́m wàí. Tiqløp Yohan vgo tutnò we Yesu ang mòng nø kayv́ng mvyv́ng shvngá mì nø Herod koqkv́m mí gø tá bǿà. Wedvgvp tiqmaq nø tiqløp Yohan shì yv́ng kèní zun lóngì nø dvdvm vtiqlv́m jórnònggùn bv̀nlì yvdv́ng pv̀n wa bǿà wàò pà íe wae. Tiqmaq nø Eliya í pà íe wae. Vrá tiqmaq nø ang nø darì kàdvtutshúrì dø í we tiq pè íe wae. Í we Herod ní tá bǿà kvt nø ngàí vgo tutnvpmà pè Yohan we pèní shì yv́ng kèní zun lóngì pà íe wae. Kadø íe wani Herod nø angnv̄m pè Pilip chùmmè Herodiya nvng v̄l rvt Yohaní ang svng nvnv̄m pè chùmmè svng èlushì we nø màdvrá v́ lò rvt nø Herod ang vdèí vmíng zíò nø Yohan svng tūng rúng yv̀ngà we íe. Herodiya nø Yohan svng mvwv́mshì rvt shvt mvyǿ nìgø shvt mvlúnò. Kadø íe wani Yohan nø døngman nø shànshér vsvng í we Herod ní sháò rvt vpǿ cèreò nø ang svng ga ròe. Yohan ní shvnò rì svng angí tá lúnò ke gvzà góng gi we ínìgø angkàrì svng gvzà tá shúngshìe. Wemèpvng Herod gàr yv̀ngà we angni vhøm ráì kvt angí nø gv̀mzø̀rì nvng cøldu vgorì nvng Galile shaqrérì dvpvt shølkùng v́m bóy dvgǿaòe. Yuqyà we angni tiqni íá mì Herodiya angcè mè gòng nø lv̀m weí Herod nvng tiqdø v́m aq we shaqrérì svng dvbú dvzá ròe. Wervt koqkv́m pèí chø̀myoré mè svng nà èshùng we pà ínìgø èrøtshì ngàí zílv́m íe a lòe. Wedø wa mvtaq ang dvgv́mshì sórí nà kapà èrøtshì ra nìgø ngà móngdàn tiqka høq ínìgø ngàí zílv́m íe a lòe. Chø̀myoré mè búngá mì nø ang mè svng ngà kapà røtshìlv́m í ma a lòke. Ang mèí tiqløp Yohan vgo chv̀ng èrøtnv̄mò a lòe. Wekvt chv̀ng koqkv́m pè yv́ng svng ang gong nø tiqløp Yohan vgo chv̀ng kung taq èzv́ngò nø èzǿngà we svng ngà shònge a lòe. Wekvt koqkv́m pè nø gvzá nøt dvshàá mì nìgø ang dvgv́mshì bǿì kàrvt gø ang nvng tiqdø rung we mvnv́mrì rvt gø wemè røtkà svng mvwáā mvdaqá mì. Wervt koqkv́m pèí welv́ngí ni cèrcè tiq pè dvzá rò nø Yohan vgo chv̀ng lalv́ng vtnò dø dvkv́mòe. Wepè búngá mì nø tūng vdòngø Yohan vgo tutnòe. Yohan vgo chv̀ng nø kung tiq gø̀m taq lv́ng vtnà nø chø̀myoré mè svng zí bǿà nìnø wemèí nø ang mè svng zí bǿà. Yohan koqcv́nrìí tá bǿà kvt angmaq dì ráì weí ang vnvng baqò nø kǿm bǿà. Mòngkà tá bǿshà we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kà svng oqà.